Upper Deihori Me School along Ista Bromati teacher atum kedo quater ahem tangte billpidet havararat manghupro. Lakhain koiratrok Duarbaguri constituency kaparlo Upper Deihori bopong hanse Me School along Ista batum kepado ahem mati quater ahem kapasilok jiaphan sorkar pen contractor aphan kepamatji purasai paklemponlo. Bonta bangso quater mati ahem ke pamat thangnat kimisen angthek theklong lipin pensi bila bang sorkar pen pipondera jok radatum ongdung atum aningkang samse kedoko ka jok buthot bangso staff quater ahem pachiklem bek nangji pusi radatum aningkang samse chepaklang ponrinti atheke kerap nangki pi mate kasa oya saya bangki contractor atum ta lapen em richard tok bi aphanta langplot pensi lason ke klema puta hawarara atum pen chethan pon lasi lason asai kasa oy kapamat asai ke klempon ki akang tuyanat kengkam kachijor dunji aphan akang tingalong pen akathe ang aphan kama thadam kilidam dider asonsi do puta hawarara atum pen chethan Lasi lasona sai tangte pen sorkar atum bil pipondera bangke puthot KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang sitami langding pomamate asai pachiklem thuwai phet nangji pusi hawararat atum kehang padupon lapen lason asai kasa oya bangki madule chuma thasi tami kangtingkuk atowara longsi dambomlang puta chithan ponringti News Desk Report Public TV Karbi Anglong